khumpui kerang kothoma chung agini simino nanuda burani khugo khanawi phayu bibi bahanok raima sormani kothoma no. Bibi bahanok huk tangna thangui gari kwrwi wngui bibi samani je gari tangui rwnai bonono saisongnai hwnui ulo musele kotoma phaiui gari tangui rwmani ulo musele no sai hinui songui namani kothoma kubui rok no. Tabuk social media o muti haina kaisa mangpili viral wngui tongo. Viral video no nugui mankhana video ni screen no je raima sormani khumpui natok ni haino musele bokhorok phomani jagao tabuk gonda twsao Holong ni pathor ni musele bokhorok manmani mangpili tabuk social media o viral wngjak norok to nugui mankhana mangpili video ni screen je borok dol dol khaiui pathor kotorma bokhorok kocho pathor no khachilai tubulaimani mangpili sanani thanghakai kothoma o phunukjakmani je bupha musele chibuk no malainani hinui kumui o kumui maicana phati hinui ringmani pore bono khulumdi hinui samani pore bokhorok tansui rwmani ulo bokhorok no Dongour thangui phobui rimani kerong kothomani haino tabuk social media o viral wngui tongo je khumpui natok Dongour bokhorok phorma jagao mankha Holong ni musele bokhorok kocho hinui nugui mankhana norok mangpili video ni screen o.